nga on kitana basa am palle sunta ina islamiya ngati yaho ngam palle sunyana dinan kanange kahiri ngam palle di kibrenga kahiri nun ta dinan kan ka o kitana ironya dunan kanange nga dinan kananga on tagen kitana bismillah wa iz biren simma ja'alna al-bayta ko ibrahim khalil allah ari hon sunyana allah khidima i menyonki nasiri imbendi inna bure namrudu la jagunden kaba maganta serebe gawi dinandi ali takabugade iyimme kore are munda yaqo ni bugu ken jamana ndi babila nan diga sham nan tlaqani awanne gamundi na honu wutu bakaro nan diga tiya alkabatate ire men alla khidimatai nkui nda waringa kurusi أغان تصرنا مغامو هل على كينيا فجيناه بذبح عظيم معلق بما سنة دونك سريغاو هو سكي سريا غن كاني علم فينا ناري أغلو سري بونونيني إبراهيم را سرو الله رقينا أسو نغرا نيونكينا نلا نابورينا نلا كورينا نلا ريمينا نلا أتا غورنا أحاوان كاسو على سرو الله رقينا الله قديمة تاسوي desa wura alla qara tigande sirengene dunadi besu ibrahim besu sunungo maguna ka ibrahim sire na ibrahim sire qoronde bismillah wa idi biren simma ogutum ganna alkaba kumbenya sage nonkuya serundangani wa amnan oranya duntenge nonkuya serundangai wattakhadhu musalla kemrenga qara salli dingra tele maqam ayuhan nas illi ibrahima sigi dingranga aga sigi gide be kamana alkaba taga qara nonya sallirai anda tawafunya tawafu ala kanum billi qasigi ken no ko halle agan salli awrehiti on sigi tabate ke imirnan salli la qasigi ken palle agan salli ahallesu جعلنا البيت مثابة للناس ساجي نق أسو أنغان إسلامي قوني أنيا مغمو أنغان جون كويني أبغين أتكرغو صغبا سليحنا لغسرا خطرو صوه نايلون تكني الله كان هيجو نيوناندا تنبيه أنيا مغمو إندا تقوماني ساجي رامو تقولين مورا أتون تبكاندي مثابة أرويا نقا نغرب سنين نندقا دونا سلكين سو غرب سنين نيجون غوي نسلي بيسو غرب سنين نندقا هيجينو مثابة للناس براجي كترا أورنا كو آية ني دونا خيرين وكتنو لا غرا خيرين وكتنو وهي لسوق تنوغا مثابة للناس تونو كترا jagundiran yani an jagundi an wato non kitana da an dunan jagun yawo an lagaran jagun yawo masabatan linnas amnan dudinga gonno kunyani wati dangi fil jahiliya sere ganda an seren kare islama kun kane ay ken kamanan ko ni anan min no kono nan yi ko ni amma seren tambon tuga ko ni anan kari manna kari an mai na kusu ka Allah di toy tun ka gondi kem mo bure kem wakati bure kella da bure alkaba tati amanya nan alkaba daron ta gon ko besu ya amnan anda am pa wakalla nan o gemeno an ko nan kalla nan o gemeno aga suo hiju ke garanta nyana kem mo gondino har baanen tano ka ke horman sabuda alkaba maka alla no ko korenyen alla ra kriti de bumma kome be gam pasu komensu ya ken sare nunye maholabin
kompe be gawno alkaaba be su jonko ni kinye nambati kibla no ko wajan tawon kitana ti ino ruhunye donc makka doron tawo kinyin Allah farenga wurni sareno Allah faren li yankane ari halliga doron tawo yin Allah farenga sareno Allah faren don da un sawura no araka bane baraje bega wai kame gugun baraje wai akhiri nyen kahano ke mogodi angana awa khiri nye serendano anga kwana baraje bana kita kame gugun baraje an kita kesno Allah faren barkenye ho su angana nyano angane wana baraje bana kita nadi angana nyam maka aw dubini nan dubina kame gugun duniya gilli yaagante gilli anya tahana yonka non kahana ho buren kahana ken kahana buren de makka ka ho bure ken to sire to ko sire ma angana ho buren nyano abo himbe kinanga awang po yesu nyamana kinya sabuni alla dun ko ni kanna makka tariya aho sire mo dubule ne nangabo mi aho buren kahana go gabon mo sire le kenta madina ho sire mo dubule ne ngaho buren ta dubule ne kinya sabuni alla dun ko ni kanini madina tageni nan koto makka parce que kungo kanna himbe ga o hikinanga haranga ne hukutana di wokan na kemude yimo himpa ni kemo yaadi بسم الله وأهدنا دي أقو يا مرندي كتا نبي الله إبراهيم أدير إسماعيل وتيدنغني أغهل سنندي نجي الله كم بالكاوي ربور نمبغادي كونودا روانغاندان دنغني والآكفين على كوبينغو تاغن نونغا الطائف ينهم منغا ورني مسافرين العاكفون هم منغا نمكا دبين تاغنوا kara yire senundi kunda nasrondi dagani marrawangandanu awena ken kai awena al musafirin himinu ga warne bagi kara taif ko yana kun sukun billahi al akif ken taganu nonga wal maakif lama um palle ana itkafu nyanganu bismillah والركاء أغنى سنندي ركوعا دغني من السجود يعني سلانو وإذ نا قرندي نا فوتاري ميغم ماكيتا ليانوندا ارتاغانوندا باتانوندا ميغسو الحسية منها والمعنوية معنى ميغي ارو يغران اللي ميغي قرا قرندي باكي كسو كوماندين إبراهيم على كتيماندي على إسماعيل ke wakatin da yi borin tano da bai min tano Allah katina sanun da kamo ken wuriya ne fi ma yustaqbal min az-zaman waqti warni ila ilmi Allah subhanahu wa ta'ala anna al-mushrikeen satuttakhadhu awthanan wa yudahu hunak Allah watu hilla kafanu waqti warni ku hondan budabari ni waraken no kusenne iblati kunanya ikun kantano ken pakati ne ken wure no onati alla gati kunna himbe nya hari ga ntayre won kawale kenya bismillah وإذ بلن سما قال نبي الله إبراهيم قتي يا أنكما اجعل من هذا يغن عنك الدنجريا بلدا دبيا آمنا نا يدون تنينونقيا وارزق أهله من يغن عن دبيك دونغولون غريا والثمرات باللي ترمونا من يمبي آمن كينغا توني منهم باللي دبيك دونغولون بالله تي الله بانينا هونغا واليوم إيغا توني تي كوتانا الآخر. إيغاني كوتالا غرينغا قال الله تعالى تغا أتا دغني ومن
ati yemme nga warjagana كفر hari kenga kafiraku فأمتئه nga alla lungono duna ko nidi قليلا ngarin ta ko ngucinne ثم kem palle أرسله na kamane ntuguni إلى عذاب la gara النار kata yimbe nyanga ngata yenga وبئس la gari المصير no kumbono kinga nya yimbe nga ibrahim alayhi salatu wasalam daiban mutaaddibuna bi adabi allah subhanahu wa ta'ala ibrahim khalilullah waqti su kunju kuntenyani ti alla gari jukundi mogobe sisa alla gatira nya kanangeya ara kananga ko mundu idi halera alla ti ayi an palle sun tanya na dinan kanange basa kahir no bagan palle di na'am kem palle dinan kanange na ibrahim halle yadi dawatu ibrahim inna allah waram alla farenga alli me suka bugu no ki fare suka bugu anda bugu sere hilliya asuni ibrahim ya sore asu isa hawende nga mani ibrahim sore na wudu alla farenga mangunyenga milikene dinan kanan ke mbaka alla faren sore yiri allungo sere bera amalungo sere bera tu sere be matu donc alla faren sore ngani ibrahim sore yiri islam agunda kontane na kaba dinan kanan gen nanya hoy himbe ga do qurashiya abbasi yo qurashiyu nyani amawi yo qurashiyu nyani basi alla ri ya sugandi na faren bugidi donc islam agun dinan kanan ka o ga ndey o islam agun balde daiman an yana kuyai ana qurashiyu nyani donc an ana qurashiyu ngadron an ibrahima sogoreni wakin juku sabuda tagay nga nyime alla nyaga tana dingira kanya dibe parce que kombi bana siginde ngo gunnendi c'est ndayre alla yirenya dibe wanga na ya dibe ga haraba be go dibe kutuma kenna ma nyaade anya hakare tago dibe ya jinda yere sogoranda yere nga yere ngo biradunya yitre menga nga himminu ga to ngoro ngoro kunyede basa na sabunya tahana alla ara duwawi be nya allati na kine to gonda nuni ke sabura ara ke khana mundu na qeqre to gonda nunda ara tla allati ibrahim hari ngo awa kahir no ngar jana yere iwu ngana ya haqqe be yere ni wu gel ngondi ni magani kuni warja ngai ndakara ken ngori kamasa la khenda ken ke sunna ibrahim kharamundi duna ngar jage arul lagaran kalle dabana duna to nyene duna allah o batana kutana fasiri mu'mina kahiri islami arawi sukunu andallunga da ayu sukabana ayu su sahani ayu su watuni aw hankanki ni su arawa bosini su arawi yana tuwanu arawi yana jahilinu donc duna ko ni kuye kenta khairne tin islamiya minni batanay minni mu'minay la kulla kasi aw kini kenyime ke sunu karamundi an ngara kya ko kini ngara tempende ke ay kero kenta bana dinan kanan kawo kendo duna kallin tabana dinan kanan kawo nya hitasi bala suntari nya islamiya amma dunan kalle ko kenya na suda makka ko ni sire su go no angani har kahiriya angani hoya duna lungu ke angara himbe mundu nda nyida tangen do barke bismillah donc makka ibrahima duwa nyeni bismillah beren simma يرفع إبراهيم ibrahima ga wurgindini القواعد aywa gonda manga من البيت gilli alkaba gonda manga وإسماعيل adu ismail gonda manyani ango tagayin tagana himbe kama wona tala arasisi be sunatu anadi sibasema
ken taga wadi adire me ismaila ma initni mani ربنا initi ya o kama تقبل منا wanya gana orange golle bi o yari gana an o wanya nan ken sabuda an riga إنك anke Allah anke tigi tigi an yani diga mun mu kananga yani gollun to ananga ربنا ndi ya o kama واجعلنا wanya gana no ku yimenya dukin nanu ya anke Allah dangane من ذريتنا wa ummatan anna jama'anya من gilli ذريتنا odiba kunga مسلمة kanna kunya dukin nanu ya andangani ba ayanda ko nan kaso nanti aga halle su doyna islamiya kende o golle kiriga Allah anno nya islaminu ya anna jama gabe qabodi himbe nya islaminu attagante kini duwa woni goy bismillah وأرنا مناسكنا kabrenga aga tilawati we duwa kuti Allah wanya gan anno ngarini no tuindi manasikana o batiye ngollunga hijum batiye ashariyanu ikoyo ya anno tuindai وتب علينا anna tubi ligaw dangane anke Allah taala anke tigi tigi anyani tuburi ganyangenga anyani hinnananga ira Allah nyaga tubunga na nyi ikun pilli suni ma'sumun yayi akabante mo ikuna Allah kuta man sabuda an wutla karna Allah nyaga ti an wutu tanantu bulliga kinni ma yankai yayi adona hallangon tuindi nanti komen nan siri Allah nyaga na tubunga ato tubuli genga angandi Allah nyaga na ho ya akahay nanti Allah nan tubuliga do qarawun dikenga ado ma yankai sabu daga ni kemballe an munyi men su kifaren su asunu ma'sumi inda Allah kutana بسم الله ربنا يا أكما وابعث رسولا وانياغنا أن هاري قورقي كيكا دنكونني منهم يمي يغو يتلو aga anke ayanu qarana hikama ana kika dungonun tuindi iqwa kitabenga aro itu awna handenga ani sunu ni baga hilla kapende anke Allah anke tigidi anyani nindananga anyani gimundindananga wanyaga na kenkai aranya rasulan na nakringa li ta'dhim anya hare be ganda kuni bane aw laqum paka aw yaqum paka rasulan hare bigan kora haren su ko mantinga wanya gana Allah ar-rijal hum ahlul himam Allah yugo koro himma na ku yayi wa iwatu Allah raw honsu wa ma ke sawande Allah nya gane wanya gane hi kore nye intanya gane hotu kunani ya sawara Allah sallallahu sallam Ibrahim adwawunye Allah rajabi na hare kini himbe me ganta haruni amen data hodi kinnan sareno kinu mahollaminiya إبراهيم عليه السلام رأى في المنام جنة عريضة مكتوب على أشجارها لا إله إلا الله محمد رسول الله أقون قندي على الناغو قوريا والنبي الله إبراهيم ناغو كدرين مغسري الدرين سوء أسهنتين كما لا إله إلا الله محمد رسول الله فسأل جبريل عليها على ملكة جبريل ترندي كويكا وريا فأخبره بالقصة فقال himbe hayrni koni malika jibrilu da kuke wure karati kenga ata daga ni يا ربي nkama أجل على لسان أمة محمد ذكري kebrenga an wa alla farin nyummatunun nenen wurundi tingi alla togonga فاستجاب الله دعاء ke sabura alla da adwa unjabi وضمه في الصلاة مع محمد صلى الله عليه
kinya sabuni Allah subhanahu wa ta'ala alla faren togon kahu itogonga salli qillindi sallallahu alaihi wasallam arsallindi قال كأنه قيل فماذا قال إبراهيم عليه السلام عنده فقيل قال ما هو قال كأنه قيل adi aw qomi gatiya فماذا قال إبراهيم عليه السلام عنده ibrahim ramani ko ke wakatinga فقيل iti قال ومن ذريتي ati awanyi me adim dibaku أيوة جائز بعد ذرية إماما يقتدي به mga dingan dibaku nyugunu nyana kanangi wunya kan tai asuhe kaaba atage nan gurje nan tage nan gurje nan tage nan gurje o anya tagabe gabe mosri woti ni hana be gara taga kinni malika nunga kim palle o hawa adama kim palle adama remme shitha ato kim bondi ma nuhu jinga worni aywa sillan ko binun koni kun to jikedi ga sipase man do gonda manu kun to imondi ma aga wugene ibrahimai ibrahima da a sigindi kin sipase ma kama ato kim modi aywa himini gari tagu kapa ibrahimai amalika aywa kebringa aywa kunda aldabari kim palle jurhamra dabari kim palle qusayda dabari kim palle quraisun ka huma mina dabari ke dabari ta kirani Allah fa sallallahu a sare anya honnan kayya a makka aywa iti mokem himpati lagame atira ko makka ono kiten ka huma me jinda alkawa bonondi ona dabari nga be suliti an gorebe an sagu denga way tasireni duluga ga jongo he nan ko mi yagaru ngara nan jene ken gore na kelliga amma nya kenga aw qenne be nyana be amma nya ken gore ya daiman bil fitra hada mari men wosin do bindu baka medi ida gore be kita na ka homa me kendi kengara musaka be kita bo kem makata alkaba dabarni comme agani mo be nan qasa keni gore he go himbe baka ila kin mutari na ken sigini akute be ga to ira tagman jello kenga kenya hay alkaba tate an na rawangana ko bi gusundane an ga kapai hatta fil jahiliya ke wati kunta sallini inda allatu mi alla ka qorenya ni alla ka darinya ni imadunge ikahira ngori merende igore bure madunge kello nadi o ku galenge o be ga islami nunga o ya sallini o ya sumu ona bota nun dabari ti gori merende ga gori haram tenga hada la yanbaghi kenta sirinya nasri ndakwa yana kube ni kahir nunga intasali ndasumu ndalla tuyime mi watu kin alla no gorenye i kahira ko nyime no gondi gore be sirega he iti maka keladi yani awati kahira ko kahirinu ila sisa islaminu piriti hora unwa bas islam agulli na hora unya timani hora unga tano do islam aguntano bu'istu li utimma makarim al akhlaq الرسول الأعظم أتينجي ري كوسابورا جوكو دارو بينو غنينو هوغا بوي ينا كونيا تيماندي مسلمين غنيا كيدا جوكو غانتانو ساغا مونتانو اسلام اغو منا
ira sigin ni ke modi iga kinye hajalla siwadi dingiranga parce que watu kana alkaba ni alla kompesirinyi nga awa kompe kana bandun hajalla siwadi ay bo ira mesuri kona wutunu na wara i placindi kanango kablan kanango ma me kitadi pasana serenta munda anti hulanirango yana wutna warano bu kengo kapakun to na oku to no imam me kitadi iri gemadi sere hana be gandari kenyi igimu mo on way hinundi ona ko hinga hinati himbe ona yakunduwa Allah faranyi men be gabu inyiga gemu andanya sere su yanga Allah farenga donc oni kenda daku mbugi sui kenda like mbugo besi wa ken ko tanga albenyi me qifare lakin yusammunahu bil amin atonya ni maga ti dundinge agari tike ni Allah ke hare ma keta ki gemu ku ira mo on kada adi basin dare ngeyin ko hake bayni nga wutuna waraka ma qabila sunu khirsen khiri ina ko hake kambe mutu anda kinye awaranga ngiya wutuna waradi kimbire aka sura wutu besto dungi tikeya o dungi tikeya Allah subhanahu wa ta'ala iza arada amran yuhayyi lahu asbabahu Allah ga nakibe la mura wasa bunda warni Allah faram birante mo makka munyen kamma Allah muradu ni kenye ko tanaw ki wotu na warano Allah faram palle mo sugo nyana kinya nyana makki ganya donc fil asl Allah farina wotu baka sendi ayana wotu gana wari iplasinga do makara ato ke modi ma Allah farin lidangi khalifan ku nasir lidangi akni awa ibn zubair kenda kara zubair ibn awam Allah farin pagar le menyani ken ko tanga akinyani maka agu farneringa ba hijaj ibn yusuf amalahu Allah bi lutfihi aw kinya tagino mo kenda alkabakara na hoyki kahay hijaji ramu hijaji kin ko tan dani amanya hankamai mo osri aywa aganya hankamanga wati be ari makka ibn zubair kanema arange golle kanema ibn zubair kara golle kanya man sabura aisha hasidai aisha to hadisin yuwa wono aisha do ti Allah faranti kida laula qaumuki hadithu ahadin bi kufrin labanaytu albayta ala qawaid ibrahim ati aisha ngokanna an sirum dalaga buka hira woni hina yani osu hawan garungo ni kwa ma dambi kata aisha ngokanna an suruma dalaga buka hira woni hina kem palle ngini alkaba tagana qom ibrahima gara taga mogobe kama yani ga kondo himbe al hayno de nya karna na tagana ka hay nga ngokanna imadalaga buka hira woni hina imagari di o ha woni ranya kundo an ngana katiki nga onta dugna tay awngina sa awngina fitna yobaka salama gondi alkhawaqa حركة عندنا وسلم يعني هذه هي الحكمة كان إسلام مغون هو يو قرني دي مهم بيجان قراي ما قاسي كنا نبونو كي هي قري سابورا نالكابا تجا إبراهيم أجرا تجا مقبل الله فارم مغا من كم بكا غنا تقول من سابورا أوينا سابوينا مغان يو غرندي أوينا سابوينا هون مرتندي غنا تقول كن سابورا ibn zubair qadi maga ansarum madalaga tubi ige famini kede dalaga tubi keta Allah farini me diga abubakar tanu umar tanu usman tanu ali tanu abdullah kibra be sunya islami na keta kemo onda men tara tare ngulane gari
ken sabura akenda dabari ya konto himbe na kai hajjaji agara hankan kita amma ge makinga ni Allah faringa kanu himbe manna kinga manna ke sabon ni kinga Allah faringa kanu himbe o dasri kan kinga non gari awa ken ko ni anti sahaba ni mai ana sahaba ngari mo doro gori ana sahaba be ayo sahaba la garu be ni ala ho be kari ani kan sabo ida makala laqin tiga kane ala de ben bi ala kawai mena bi na kara na dabari kuma gani mo be nan kaso min na utinga na wara sizai alkaba kare nan dabari amuta tampile kimbali ke tammo nan kaso min na utinga sana wara sizai amuta tampile mi hatta al'an beso woni kamna buyi mo gari ya to mo ne gari ba hijjaji khallen goninya anya ngaba to kunna anda karanga sagani mo ne kimbali kutuko kimbali kunni geme me geme anda geme beso goniya wala kulli hal himbe ko himbe ba hinga na ya wani ya anda gonge mare anda gonda wona ko lagi mari يعني اسلام غني الجوهر لا شكل اسلام غني تصلي ونو جونغو الكاوي يا فقي مودي نا الكاوا كربا كانوا كرا جونغو دينغران ki hajjaji dawra kya ko ni kana qur'anan ya hizibun ndo juz'un ndo hoynuwa ato wonta ko ni hono jori ko huna to ba humati alayhi la'natullah alla wa kalla islamiyan asar islamiya akara islamiya har gindai o kuma aro gidum me judubunga diga ahina Allah ma kiyani sunna dungun akidan akonin sabu agara siribi kari sahaba nga honta gabay kila maga islami gutun goni yaw ولما تولى بدك بيا بس خليفه هو اخطب هنا العراق في الجامع اخطب كده أتو والله إني لأرى عيونا لأرى رؤوسا قد أينعت وإني لقاطئها أتو والله إيجي يوم كلا كبيرة إيموي إيغورني سكوتو أخري كوتو أده أتو أنت كوني هولي جوري على كل حال عامله الله بعدله بسم الله ومن مأتي يرغب ومن أديم سميا كينغا بالا بكا نبي الله إبراهيم كلنا ما كان يمنيا نفسه أي ميغا سمي دويا كينيا بالا إبراهيم كلنا أنغا سماندوي أما تنو دانجين الله تغهوي الله بي أو أتغهوبي أغا واجبيني إني تغنى نمبتو سربي غما كنتو هاني كينغو بالا إبراهيم كلنا ba sirbe gari dutu ngini Allah ta honyi a wajibi ni ntaga nanan batu anta balla ibrahima killenga kiyan qasabu abdullah bin salam yahudiyan awa karamo korenye ni aga salama wollengo wa a akhi wolle muhilli wono banen to ni muhajir banen to ni salimat
ari khirikata salama gunga ati dangani an kunga to Allah ra ko taureta di nge Allah worni qindi ismaila remenga and binyime atonti ahmadu serebe ganda kande tay kin kande serebe ga matungondi tay kebirenga kin kamane langa hoy adiga meke sabura asla salimatu ken salama ko me muhajiru kembara kinda toro aya kiyanga ti atono ibrahima kille sirema barai masrebe ga samidu yana dini Allah ta hoy ayanga kunyeri ngayran gambe ngo khirni besu kama bismillah ولقد استفيناه abadi ogutun ganda ibrahima suganni الدنيا dunadi nanya harenga nanya Allah minyanginga وإنه wa ibrahima la kharaqadi الصالحين aw gilli Allah ko musulun qayde إذ birenyani قال ربه ibrahima kamangati له adangani أسلم am bin sukini Allah ya annan dinan qur'ana dangani قال awa ibrahima qati kamandangani أسلمت ngirin dukini لرب taga honu العالمين su kamanga وأوصى إبراهيم ibrahim wasindi biha tikedina yayi ire mun su ko mantenga nan di qaraga dukini Allah yani aslim al-islam yani islam agum piti to kurumbay hay yahudi agunda nyino an-nasara agunda nyino Allah anti ibrahim da nya islamiya ibrahim tinye wada kafire mun da kanya islamiya wa yaqub qad islama wa kafire mun da يا بني wa yaqub tiya إن limun الله ya baniya kini tasghir aw rihti litaklil wala aw rinya litarahum wa tahannun ar tarahum inna allah ta'ala istafa lakum ad-din ala ad-din sugandi agadan islam agunga فلا jaga تموتن sere kama dunge kallade إلا وأنتم ma ankunga muslimu ya dukinna nu gana gai kyani ko sena kalleni nan tinta kalla seresu kebe ago kemo dango kalla kini maga siga ango kalla na yam islami de serega karana yam islami bane hin subono anga karana ni an islamiya bane ho mabuno ni sabulati kama karana yam islami de kini digami akam bakyan tingo mogosidi ya mari islam agun kama bismillah yahudiya nunti Allah farenda angenta tu nanti yaquba karakota adire munkri ni yahudiya unya kira angenta kedwa o kun yaquba re munye kebringa kunyana o hawa gar himbe ko dai Allah wi jabine bismillah awara كنتم yalli an kun yahudiya nunyawa hadar yemmu yawa bira kebe حضر الموت kallenga hadari yaquba an kun yino ayan kun jondi ezibirinyani yaquba gati ire mun dangani ما تعبدون amanya an kun jondi anya ko jondi ashahid alhadir allabi gani shedanga kun sun yana jondi wa wonno kun suka anya kenya jondi ni kharaqa tarawuni aganya mu wonnebe allah hayna masla amma masla gada kana mu ati abirenga yaquba ti ire munda ma ta'budun ari tirni hina yalla ana mani batunu ngi yaquba karahalle limun ta dangani ko batini an kamanye adam pabanu kama am pawa ibrahima adam pawa ismaila adam pawa ishaqa kuni kamane wahidan kaman bani an taqminan dikusuni idran kamane de ay ibrahima di idran kamane ismaila di idran kamane ishaqa di idran kamane la kesuni kamambane yayi ismaila arakin jati habundi bazakin habatugune nyi kinna ko yandi habatugune bi manzilatil ab aw habin yankaranga isu kama duran kama ndi so mare wahida suni kamambane yayi kinina magan kuto kusur ƙoro su kaman gani himbe da kempo ba ne o kana kaman nikinye
بسم الله ونحن adi okun مسلمون okwani duro kinnanunga wakin kaman bani daga ni hakaza تلك mufassalun su gemadi qur'ana ni Allah ga ne ismaila to kun nan kuso awo duran don dawo ni kinne nara kutum bugu medi na sabu yamaniya Allah farin pawani but almani mun lo qifaru himmi ga bo ibrahima de e subugo ishaqa yadi qabbani be ga bugo ismaila de kim bani yam pasu ta gon suya kini Allah farlo sallam wa min huna ati millata abaika ibrahim wa ismail wa ishaq ara kuni ishaq kane hara gandan yaquba yimi hawan ishaq yayin gara kuni kin kane mun sabuda Allah farin fawa ne da'iman Qur'anu Allah farin fawa ku Ismaila da anda ta hon na kusu a waki jaten ta hon nada a wo ho yugo kinne diga men ko mo waqasen di kempalle amen yana kudu Qur'ana sihe mo gonde awo sihe ko ni mo be Allah farin fawa gon palle amay kin yana kudu anda ton kon no kusu na watu gilere awa kursu qur'ana uslubundi anta nyana kundu nga Allah farin pawago be ga Ismaila ya sabuda aw duran yoke ni go tawna wuri anda ton kon no kusu e Allah rasire be aga buhimi na rakundaro angana ti anda ken duran yoke kinne ango da ko bate Allah ro qaran di qur'ana di Allah farin daro mo aw Ismaila duran yoke tawna wuri wakati su na sabura Allah farin bugadi Allah farsu sallama arta wanda bana Allah maka honsu asu duranyo kenta wawure ho do ho wanda bana aga bu himberi ro honta bana himbe ga buar ro honta bana iga oda ko la kenga iga islam ba wonan ka hay himbe an mi ke faruma o do kunye bismillah tilka adiku komponu yani ummatun kuni aiwa kuni jamai qad khalat ku jamadangi an gongadi yaquba da yahudiya wunya kuni serunda basin tadi Allah ta manya kundunga ari tirindia ai gari tirindi igara jabu be kinai kinnike aiwa wala kin ka tono yaquba kalindangi kuni jamai yayi ibrahima kalindangi kidangi laha ma huwa ke jama dangani kasabat igara kebe golli ولكم ما أنكم يهوديا نقلن كفارين كيندي هو أنا غدا غني كسبتم أجر كبي يقولي ولا تسألون إنت أنكم ترني أما بكهوي يعقوب نغنيا غني كم يقولني إنتي قتلنا أقل كبرنا أو تانكم دلين كي قتو كده ما هو لمن بدي كما كي سكوني أجر هم بيقول سبابه هي وحري أنا أقل لين تقومها أو ما كم من لغة ما لين أو تاعنا كان يلين بسم الله وقالوا دي ايوا يهوديا نندي كونوا قاسنيا يهوديا تهتدوا انا كندي وقالوا نصارى نقدي قاسنيا نصارى تهتدوا انا كندي قل يهوديا بيقول نجران ادخل مدين ارو النصارى بيقول نجران كين كون ديغا ميغا يا رسول الله يا موتني دغني أورا ملة إبراهيم وقبتني إبراهيم ديني حنيفا إن الديني إبراهيم الدين النصارى دوغو قليني يهوديا دوغو قليني أي حنيفا تام أميلين تيمو بكان غسو قليغا غسو دينا بري وما كان أما هلا كفان ومكة كنت أكوان إبراهيم الدين كما أكون بينو كما أرمو كما أني بوري بسيني يانا Allah de qajabi Ibrahim amanya illa kabana de qulu kebrenga an kun islamin qatini mani yahudiya nunti kanya yahudiya yi tahtado
nasaran di kan yahudiya yi ta hata do ken ibrahima killenga illa ka banu ndi ko ana kamma kebirenga o qatidi mani aw kana qarawni o qallenga an kun silamin ti amanna wa kutungonni ta Allah ta'ala bayna kunga o tungonni ti honga igara kenyan kanni kato ya qur'ana ni o tungonni ti honga igara kenyan kanni kata ibrahima adu igara kebe kene ismaila adu ishaqa adu yaquba adu kellimu aw yaquba ran yugutammi adu hillu wa yudkir al asbat ibrahima kismawin kebirenga ay menu gati yaquba re mugusno annabi nyimu nyai ira riga ki ayayai ma alla kamana awa oda onto to ngondi ti allai adu himmi ga yanga katoyi adu ibrahima qalle ismaila ishaqa yaquba wal asbat nasri jate to ngunni shartindi kini annabi nyimu nyai الأصبات قافلة قائدة كني أقوار مكوياي كبدا كان معتمدون بسم الله وما بسم الله وما أوتوني تهما إغرا كنكني نبي الله موسى يقول توريتي أدو إبراهيم بيكني عيسى يقول إنجيليا وما أوتوني تهما إغرا كنكني عن نبي منسو كمان دنها قلي كمان كتاب سو آيان سو وكنت سلام ده أو أنت حتى من ديني يمباني سودو مين عندي قلي عن نبي منها كوي نصارى مغو كم يهود مغو نندكني تهما كني قاري إلا ونحن مسلمون له والله تعالى دغني فإن آمنوا اللي يهود والنصارى نتوندي بمثل ما هم آمنتم به آغتوندي تكينغا كبينغا يكاندي وناني قوني ودنا سوتومو مكي يمكاندي وإن تولوا إني هل كويغا أنما النصارى اليهودية إدو أنكم ومي بوغل مغودي قام الله غران غسيا معلميني الله تعالى دقام مكانن يني يقولون توانن يني يغران يمغومو آغمك مغومو توغان غلقي كما أياني كل سرنا ما الله غران غسيا kiani islam itikadinga nantugondi ti allah adi haru aro kitabu ado malikanu ado lagara arjalla yimbe surat lakuto aho linge aho komange بسم الله صبغة الله وصيك في قول الله السميع العليم ki aya yang kasabu nasaranu iwo ille munu sineni himinu wana sare no kota yugo warni sineni irgi ho saranten su iri warni ji yugo wi ma wodna mawul umudiya mo iwo irono kenjidi imaga anga naro kenjidi siza kenyani anya aywa allo nasrandina nyimida anya christian nyimi me ketara wagi tahana amma igaro agarandi me keda keni christian on garanga no anga naro garan na ko mutu bane ene ko aklo don nanda bo gena keta kenji bi maga
ibatira ga wannan kusu wa kini me ngo sine ngana ti mi himenu ga sare yeru qallinda ngeedo yirgina ga idi suwarni ndati kebrenga keta elle asro kin alla garanga anya keta anya alla dunga keta ke sawura alla ayal liti nandi ay gara alla garangan kebe ya nallo jidi manambugo jidi ay kempe alla gara be go no serenga ganta bogene kari akin ya ko bismillah صبغة الله adi allah ta'ala garanga ومن aywa alla gara masdarun muakkadun adi amanna otongondi yani alla ra okro tongunde ngarandi kenni mani alla dina be agara tagonun taga kama kenya batengo baka alla ko masirenga koy angana ira melo garandi ana batengo baka mo anta koy kuga wanya na mo we nallo jinni go ina mbugo ni kembe tinya sabuna di wa man yimbane sumanya ahsana sibghatan agan surundin ta garai من الله dina allah ta'ala ونحن ko abiduna kuni batani allah dangani nan to gonti allah in allah batu tin allah garanga in allah pingo banginanga anoro ngo banginanga amaya ngo banginanga an islam goni golle nyei awa akka mabani kempe wal islam go yirame dura mantano atre mo dura mantano islam go fil jawhar jikko belu ga kontana kunya na itiqadi sur na golle sur kina ngina islami بسم الله قل يا رسول الله نجن نتي دغاني أتهاجوننا iti yahudiya nun islamin da madina oku ya kitabin nan qasa kitabinga o jon koira basli muqaddasi an qasa aga alkabanga an go almi menni muhammadu yayi arabu nyani arabu almi me okunta kentu almi me kutensu arabu maino to ngundai amai nyana arabu ya ke sugare sugare ni sawun Allah wutini daga ni qul ya rasulullah kan nadi daga ni atuhajunana yalla angul no ko farangal lemma woni yawa Allah ta'ala di nan tara annabi nyimin ya arabu ya ke to ngundai amai yana kin angul kenya konni وهو الله تعالى أيانوكو كمانا أغا كهانا كمان يعني دي كمانين هون سوغان دي نيو كمون دا غارا كين قانون دي o kitabe o kurumban yani o anbiyime o kurumban yani o alkawani o kurumban yani na'am ona nyakum agara ko mobe wala na amaluna aku kullum barajin o dangani ولكم akana أعمالكم kullum barajin aka dangani ونحن oku مخلصون o khalasin den ko ni alla dangani nga kentan kum magade gollin tan kum maga gawani na khalas yedi kembale alkaba alla wotini inna awwala baytin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakka kombe harabe igara tagan nyan koten kamma kinyini alkaba an gundi badli mo adan qasagana aya almiye may arabu kembe to wi suron nagati wono alla farina nagata ninga an gunyi me qirin de mo disikonga harabu ninya Qur'an ni Allah farin kitabin yan kanan dikutun nan kasai ai yan ka kane kitabin ta qasa Qur'ani fil asal nga kini hujja mo gonyi goy nasren diga men sigin dare kana mo gonyi goy ami duro kuma yere ati dadro akatina gasiki Allah kane himbe ga lara arakinya ngida sim ma ngunta aka manni Allah ya tara honsu ya gara honsu ya gara hoju nyaka kini ona diga minya ka kallen yimesa agati okuna kinya ogaranya oranyo yimera angun gati ata kana kiya nya garanya
aha agana kallinga ma amani اللي دغور دكدي كتا كان ورنا ولا ngala ko mira ko mo be na ko yena di garanto yen bismillah هم هؤلاء يقولون يلي كنت نياوا من إبراهيم أو إسماعيل أو إسحاق أو يعقوب أو كل موا يقصكم من الدنيا يهوديا النصارى قد نقصنا نصارى إن كيكوني قل أنك ننتي يهود والنصارى ndangani أنتم نغترني يلي أنكم أعلم أنكم يناتوا أم الله الله ناتوا جنا أغواتوا kebirenga kinan ko kallenga alla ga watu ko ne alla ga himbe ko ne gembe digede bismillah wa man yimme sumanya agan tunyangun ninda dina yemminga tama shahada agara aywa sheda ko mugundi indahu inindini ala giri alla honta kembaka bonedi sheda woni mena an woto ko nyogoto akko ninga jimi dinga an kamata ko hono na hayin sabura anda mugundi a kin kamanin ta yawunde a koren ni de an kun wato tigi Allah farin ahi kon dengo a qur'anan kon dengo ta kuma yi suga ga maga asubuga kama agara ken mugundi بسم الله وما الله أنا والله تعالى من يأتي تقول داني أما بكهم عندين يا وكين قولين تلك أيوة إبراهيم دي صوركو أمة كوني جماعي قد خلت إدانجي لها ما قول لي براني إدانغاني إغرا كين قول لي ولكم هو أنكم قدانغاني أغرا كين قول لي ولا تسألون إن كنتم ترنيني بكهم إغرا كين قول لي إذا إخاترنا خلينا ibra kun yahudiya o ari nasara o wala ken to kono bismillah سيقول السفهاء واجب قوي وتني من الناس واجب وتني amanya hina kin Allah faran kibarin den yugo iti hom guntinga ora ko odi Allah faran gari Madina ajope ni jonkoy Baitul Muqaddas hi wonu sabuda mo gilli kem pati ki ayari ku sabura na tunandi hintar ni yakundu anta to kundu an wori yille kata alkabai kem pati ngada asihe mo gabono nunu kan mo gabono ngama balle hayya de donc Allah faare da ketu na ko gilli aga manya kibla kini am o zanyu goyi na hiyo ko nani awati maki himo de yani kem balle ani yille ayanu ngari ta an jonko dembu ko Baitul Muqaddas ya an jonko alkabaya kebringa oganda gappe mera batu mo on paisa watu nuki aya holo yanka aywa ki holo yanka aya holo karne بسم الله سيقول السفهاء واجب قوي وتني كل قوينا من يتجنب المنافع ويتعلق بالمضار الدينية أو الدنيوية قوي ينسرب يقول لا تنو إن هنغا أو ملني إتورانغا إدنان تورا والميل لاغران تورانغا سكان تادي كاهرين وكوني كاهرين ملدنغا هو يا دينا بندي أنا هانتاري أتوران باني يوادي نعم النتيجة كبيرة أنا كي هجا تنبوني أو أكو ينعا تكبيرة كاهرين سو أو جمانا آخر كاهري أنا آخر قوي بسم الله ما والله إنتي أيوة قوي غريتي
ma yahudiya ndo hilla kapano manna alla farendi jamanyilla عن bakai قبلتهم jongo iranga التي jongo idingirambe كانوا عليها. igani ken kamma nan kaso قل ya rasulullah ngoti dangani لله المشرق aywa himbiri yilla himbe mi yilla kharatiri ngare kimba kam batiye anyana alla yada angara jonko ina nyati alla ya marenga kimba kan jonko ye anyana alla yada angara nyati alla ya marenga يهدي من kirballi inta alla kama agandati khara jonko dori agananya balli inta farindi sahabanu kana kama igaranyati alla ya marenga yahdi man alla yimmin kandana agara ken kanda yan kanu katta killeya ken telemundengani وجعلناكم orankum awa yani orankum muhammad mantunya كذلك ke mogo yadi ora kanda kata dinanga أمة oda ganya jamai وسطا kingani jaman nagando ya لتكونوا yani jama sugandin denga kini jama tlemun denga wasat yani ho sugandin de wasre هو الوسط بسم الله لتكونوا وسابودا أن كننيا شهداء شيدانيا على الناس سرون كمال لا غرا كوتا نندي هارون دا كندين كيندي ويكون فارم الرسول هؤلاء من نيا شهيدا سينون داناي أنكم غدغاني وما جعلنا القبلة كم غيادي كبر الله فارين متاو الله فارين متونو خير قورين يعني الله غرا سربي نيا فارين متويا أنغا يا سلاميا أما هو تواندا وبالعكس سربي غنيا فارين متوغا يا أنغا ما يا سلاميا بني سوما تونو عند الله مكين كيانا الله يمي هاي غير يقري القرآن دي تيري يا نيا جما سوغان دينغا ما جمان غبن دي ناودوها وآدم يكتا الله فارينغا النبي يمي كيفاري كامي أدو تامبيلي أدو وجناتي asu jamangono ido mena ga sinan ga meno mena ga mi alla ran kun krin ti aga tonga nandi alla faren barken sauda ida ga hasa su kamantinga na sabunya maniya ashabu ilmin wa amalin yo gollini to agun yidi iwa gollini la yakhlu zamanin minhum to ana be go gollinti to agunga waqatin dayangara nakenga biro bi amo kimme nyugo kitana asaw alla farin diga mun sallallahu alaihi wasallam la tazalu ta'ifatu min ummati dhahira alhaq la yadurruhum man khalfahum hatta yatiyahum amrullah wa hum ala dhalika adi jamanta gilli kay matunundi iga mbanganta tungun kama sere sorienti torono ken kama ngari sori inta gilli iga otungu kama qurain kama ma alla hinun ngari yani to ken kama kebe nani qur'ana wono ke jama wono angana anta tempa yana igape wono sahani ngana gondi ke jama wono na sabunya allah ta'ala di qur'ana di alla yana sihem posirin yang kandi nanya kitabe ya anno gondiga mu me qabanca na gono yemmum patingu nyukini akarante kungo kana allah nani sirun tano kungo ke mogodi amma qur'ana walli kiyen himin wa qarna non golli tay nani ken sire sun tano an awa amma qur'ana walli ba qur'ana wotini alla daga ni alla win qarna inda gollin tinga qare kinga na kun alla da ko dabe kibira Allah wadda Qur'ana da nundun wanda annan sai balawun yankaye duna kama masiban binun gaboye kenta koyni ti Allah kuma suganin to nyeme intaga no kare basa nani annabi nyum wono kifaru wono e masiban po masiban to nyana koyna nyen jurta ni ti jamanenga man hanken girni ni suka mandin kare mana jilit na duna kara ali ko masiban kan banga kunyi nyana na ni annabi mono kifaru mono kebirenga alla farin ni matununga na qoro mo
iganda daro mo inta alumni baka inta qifarum baka Allah farin se henyu wadi sahaba nun ta daga ne Allah wodi no halakin nasrun to godiwa ati na'am idza kathura al khabath ati ken nyana de ko buringa na gabo Allah farin mun ta ko kore Musa di Musa o ar Allah nyaga taninya Allah farin mutai بسم الله وما جعلنا القبلة التي أكما جونكو دينغرانيا التي أو قلي الله راكو آية دي سيسايقر همبي نياي دنغاني دونا دي كن إري حسب بيسويا لا غرق هانا إيا نيانا بيسو شيدان غاي دي كن هولي غاي دي شيدان ني سيروم پونچي نياي سيروم پو سورانتي الله غتيرو نيا دونا دي هونچي nga ho سورانتي nga la gara kana orni ken suguranta ko ken punja ko gollenya